Yahşı bir yerge barıp kelgenler, maşinaları bar. Ne aytayıq daa? Olar da seyaat eteler, kördiñ? Ebet, dostlar, Qırımnıñ soñki böyle bir merasimlernen tanış oldıq. Şimdi ise meraqlı bir yarış aqqında laf etmege siz ile ister edik ki, yayınımıznıñ başında biz sizge ayttıq ki, bugün studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ vekili olacaq. Tamam öyle oldı, endi o studiyamızda ve biz Meraqlı Ezan sedası adlı yarış aqqında şimdi laf yürsetecemiz. Bizim subetimizge buyurıñız, kim bile, belki de siz, tamam siz bu yarışnıñ ğalibi olacasıñız. Bu yarışnıñ incelikleri aqqında yahşı bilmege isteseñiz, diqqatlı oluñız. Studiyamızda ise Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ diniy tedbirler bölüginiñ hadimi Zenife hanum Veli. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Saba şerfiñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de. Nasılsıñız, aslında sabañız nasıl başlandı? Yahşımız, elhamdülilâ. Sabamız qalabalıqlı başlay, er qorantadaki kibi. Güzel, çoq şükür. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve keliñiz Tamam, mevzu aqqında laf yürsetemiz. Mına bu yarış, onıñ maqsadı ve aslında bu yarış aqqında bizge tarif etiñiz, nasıl anda qaideler bar, nasıl iştirak etmek mümkün? Elbette, Ezan sedası yarışması, bu ilk kere Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde böyle yarışma alıp barıla, keçirile ve kelecekte er sene biz bu yarışmanı alıp barmağa, ötkermege niyetimiz bar. Bu yarışmanıñ esas qaideleri, bu, altı yaştan başlap 45 yaşına qadar erkeklerimiz, yigitlerimiz bu yarışmada iştirak ete bileler. Bilemiz ki, çünki erkekler tek ezan oquya bilirler. Böylelikten, Er bir qatılmağa istegen insan camige kelip, öz rayonında qaysı künü bu yarışma ötkerilecek, rayonında camisinde camige kelip, bu yarışmağa qatıla bile. Esas maqsadı, maqsadını aytacaq olsaq, elbette ki, kerek bunı da qayd etmege, bu yarışmanıñ müimligini. Çünki Ezan, aslında dinimizde pek müim bir yerni ala. Ne içün degende, bilemiz ki, namaz bu İslâm dinimizniñ şartlarından biridir, farz olaraq ve musulmanlarnı nasıl namazğa, ibadetke çağırmaq, böyle ezan oqula ve beş kere künde ezan oqulıp, musulman din qardaşlarımıznı, musulmanlarnı namazğa, ibadetke davet eteler, çağıralar, keliñiz diye. Ve, elbette, bu yarışma pek müim ve maqsadı, eñ esas maqsadı bu, Müfti beyimiz aytqanı kibi, cami, camilerimiz ezansız qalmasın. Yani Qırımda daima camilerimiz, pek çoq camimiz bar ve bu camilerde daima Ezanlar yanğırasın, eşitilsin, musulmanlar camige kelsin, ibadetlerini yapsın ve dinimizden uzaqlaşmasın. Bu eñ esas maqsat. Başqa tarafını aytacaq olsaq, bilemiz ki, bazıları aytalar, ezannı oqumağa imamlar bar. Doğru, elbette, imamnıñ bu eñ esas vazifesidir, camide beş vaqıt ezannı oqumaq. Amma bilemiz, şimdi Bizim böyle imamlarnı azırlağan bir medresemiz bar, Qalay medresesi, ve afsus ki, bu medreselerde, nasıl aytalar, ne pользуются takim sprosom, da. Ne içün degende, ana-babalar bazıları tüşüneler, menim balam medresege barsa, tek diniy bilgilerni alacaq ve o diniy bilgilernen nasıl adımlar yapacaq hayatta ve eto ne prestijno dep tüşüneler, amma yañlış bu fikirler, çünki Evlâtlarımız dinimizni ögrense, eñ esas, soñuna ise kelecekte daa diger fenlerni de ögrene bileler. Eñ esas bu terbiyedir, din terbiyedir. Onıñ içün böyle medreselerimizde, elbette, talebelerimiz oquy ve olar bilgili, teren diniy bilgilerni alıp, o medresemizni bitirip çıqalar ve devam eteler oquşlarını ve kelecekte, elbette, öz yollarını dinimizden bağlı, camilerimizden bağlı, imamlıqtan, imam vazifesinen bağlı bu işni seçip alalar. Amma imam tek ezandan, tek ezan oqumay, bunı da añlamaq kerek insan, cemaatımız, çünki imamnıñ bir çoq vazifeleri bar. O, bilesiz, kak boytsı nevidimogo fronta. Çünki bir ailede. Bala doğsa, kimni davet eteler? İmamnı davet eteler. Bir ailede ökünç künler olsa, cenaze çıqsa, elbette, insanlar şaşmalay, kimni davet eteler? Bilgili insannı, imamnı davet eteler, cenaze namazını qıldırmaya, bayram namazlarını qıldıralar. Ve mına bu bütün vazifelerni bazı vaqıtları duvağa çağıralar imamlarnı. Şunıñ içün ezan vaqtına yetiştirmemek ola, öyle vaqıtlar. Onıñ içün köyde, er bir maqalede musulmanlarımız, işte, din qardaşlarımız yaşağan yerlerde, cami olğan yerde, diger bizim din qardaşlarımız da bu ezannıñ nasıl oqulması kerek olğanını, bunıñ qaidelerini ögrenseler, bilseler ve meraqlansalar, men bellesem, iç bir cami ezansız qalmaz. Köreler ki, vaqıt yaqınlaşa ve imam belki de bir yerde keçke qala. Yaşayışta er şey ola bile. Onıñ içün beklep oturmasınlar, imam kelecek de oquyacaq ezannı diye. İnsanlar özleri kerekler camige ıntılmağa, dinimizge yaqınlaşıp, mına bu areketlerni yapmağa. İşte böyle. Zenife hanım, anda qaidelerden biri, bu yarışıñızda iştirak etken insan mıtlaqa dinimizni kütken, yani İslâm dinimizniñ şaatları boyunca yaşağan insan olmalıdır. Ne içün böyle qararğa keldiñiz, bu kibi qaideni kirsetmek? Aslında bu eñ esas şart degildir, men bunı aytmaq ister edim. Çünki biz epimiz, elhamdülilâ, musulmanıq. Ve şimdi, bugünki künde Medreselerde oqumağan din qardaşlarımız, olar, elbette, dinimizni teren bilmeyler ve, elbette, ailelerinde ögreneler ve eñ esas qaidelerini bileler dinimizniñ, şartlarını. Lâkin er bir yarışqa qatılmağa istegen erkek, yigit bu, bunı yapa bile ve azırlıq da köre bile. Meselâ, eger nasıl qaideler boyunca ezan oqulması kerek olğanını bilmese bile, Maqaledeki maledeki imamlarğa muracaat ete bileler ve imamlar olarğa memnüniyet ile yardım ete bileler. Çünki biz imamlarımıznı toplaşuvlarda episini celp ettik bu yarışmağa ve olar azırlıq köreler. On bir ülke, on bir rayonımızda bu yarışma keçecek. Büyük rayonlarda, camilerde ve bazı imamlarnıñ, elbette, talebeleri bar ve olar olarnen beraberlikte azırlıq köreler. Ve başqa din qardaşlarımız da bu yarışmağa qatıla bile. Birinci yarış Qarasuvbazarda keçecek, öylemi? Ne vaqıt beklenile? Birinci yarış, şunı da qayd etmek kerek ki, yarış, yarışma eki qısım. Qısımdan ibaret. Birinci qısım, bu otboroçnıy tur, yani olacaq mart ayı devamında, bütün mart ayında keçirilecek ve martnıñ dörtüne başlay Büyük Onlar qasabasında, qısmet olsa, ve otuzıncı mart Mart kününe qadar bu yarışmamız bizim devam etecek. Biz er bir rayonğa bizim din ocalarımıznen beraberlikte. Özüñiz baracasıñız. Elbette, baracamız. Olar künlerini endi biz qayd ettik, afişalarnı darqattıq er rayonlarğa ve o afişalarda qaysı künü, saat qaçta, ne yerde bu yarışma keçirilecegi belgilene. Malümat bar. Ve. Qaidelerine keçsek, eger ezan oqulmasınıñ, elbette, bazıları tüşüneler, ezan pek qolay oqula, yani, diye. İşte, sesiñ güzel olsa, mına bu eñ esası, güzel ses. Elbette, ses pek müimdir bu yarışta, amma ezan tek Aynı bir şekilde oqulmaz. Çünki beş vaqıt namazımız bar ve beş kere çeşit türlü onıñ oqulması bar, ezannıñ. Bunı da añlamaq kerek. Amma ve sözlerni, ezandaki oqulğan sözlerni doğru aytmaq kerek. Bu da pek müimdir. Mına işte böyle. Yani tecvidge köre oqumaq. Elbette, elbette. Añlaşıldı. Şimdi daa bir kere qaytsaq mına bu qanunlarına, yani insanlarnıñ kelmesi, iştirak etmesi. Ep bir meni öyle bir sual raatsızlay, eger siz ayttıñız, bütün din qardaşlarımız iştirak ete bile, Elbette. amma bizim dinimizge ait olmaq, yani bütün qanunlarına köre yaşamaq, bu daa müimdir. Elbette, müimdir ve bizim ocalarımız da, diniy, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi de bunı bizim din qardaşlarımızğa bildire, daima dinimizni kütmege ve aslında bizim qırımtatarları, Qırımda yaşayan, daima bizim adetlerimiz olsun, bizim yaşayışımız. Dinimiznen beraberlikte pek böyle sıq bağı bar. Çünki bizim er bir çoq adetlerimiz dinimizge bağlı. Nikâh merasimi olsun, böyle pek müimdir. Bala doğulsa, biz kene de bala adını çağırıp, ezan oqutıp adını qoyamız balağa. Ve insan keçinse bile, dualar oqula insanğa. Onıñ içün. Yoq, men, menim tarafımdan öyle bir sual, yani eger de bu insan güzel de oqusa, amma, misal olaraq, şimdi, bilmeyim, köydeşleri aytsa, bu insanğa öyle bir yahşı aytamaymız, bilmeyim, bizim Yani din, fikirlerimiz Özüni insan yahşı taraftan aqqında. dinimiz, köstermegen. dinimiz boyunca pek doğru yaşayışnı alıp barmay demege isteysiñiz. Öyle. İç kimseni suçlamağa bizim aqqımız yoqtır, birinciden. Onıñ içün er bir insan özüniñ doğru yolğa çıqa bile er bir er zamanda. Onıñ içün biz insanlarğa yardım etmek kerekmiz ve İslâm dininiñ güzelliklerini açıqlamağa kerekmiz. Bu eñ esası. İnsan seçe bilirmi bu yolnı, seçmezmi, ya da yaşlıqta, ya da qartlıqta, bu endi Allahtandır, elbette, ve insannıñ bu işke nasıl, dinimizge nasıl baqması ve qatılması, elbette. Elbette, insan eger afta içinde bir kere cuma namazına barmasa, camiden uzaq olsa, men bilesem, bu yarışmadan da pek meraqlanmaz, oña kerek olmaz. Amma men bilesem, öyle insanlarımız pek azdır, men ümüt etem. Çünki er bir bizim Malemizde, köylerimizde, işte, rayonlarımızda camilerimiz bar ve olar yıl-yıldan olarıñ, olar arta, qurula. Şunıñ içün olarıñ sayısı artqanınen men ümüt etem, o camiler boş turmaz ve musulman din qardaşlarımız o camilerge barıp ibadet eterler. İşte böyle. Em de neni qayd etmek kerek? Bu yarışmamız, aytqanım kibi, birinci qısımı mart ayında olacaq, ekinci qısımı ise mayıs ayına biz planlaştıramız, final olacaq. Ve bu finalğa qatılğan endi birinci qısımnı keçken, birinci turnı keçken yarışmacılarımız finalğa daa bir vazife alacaqlar ve kelecekte finalğa endi teren bilgilernen kelmege kerekler. Bu bir şarttır. Yani nasıl bilgilerdir? Bilemiz ki, eskiden, meselâ, imamnıñ yardımcıları bar edi, müeddin bar edi, ezan oquğan, işte, hutbe oquğan. Onıñ içün mına bu müeddinniñ bilgen bilgilerini, onıñ sureler olsun, işte, hutbede nasıl dualarnı oqumaq kerek, neni yapmaq kerek, namaz nasıl qıldırmaq kerek, mına bu şeylerni bilmege lâzim, kerek. Onıñ içün mına bu, bunı biz, malümatlarnı, er şeyni biz azırladıq ve ya birinci turnı keçken balalarımızğa da biz bunı, malümatlarnı azırlap berecemiz ve olar onı, işte, eki ayıñ içinde azırlıq körip, Finalğa azırlanacaqlar. Mına böyle. Ve şunı da qayd etmek kerek ki, bizim yarışmamıznıñ, elbette, ğalebe qazanğanlarğa bahşışlar da azırlana. Ve para miqdarında olsa, bu, bu birinci yerni qazanğan bala, erkeklerimizge 30 biñ rubl, ekinci yer 20 biñ ve birinci yerni qazanğanğa on biñ rubl. Ve diger bütün iştirakçilerimizge de bahşışlar azırlana. Şunıñ içün balaçıqlar da bile iştirak ete bile, men aytqanım kibi, altı yaştan endi. Onıñ içün ana-babalarğa men muracaat etem, kelsinler, qatılsınlar. Yigitlerimiz, sen de, Ali, qatıla bilirsiñ bu yarışmağa, istek olursa. Menim sesim yoq, ilk olaraq. Sesni de mülkün böyle yavaş-yavaş işte icat etmege ve ögrenmege. Çoq güzel yarış. Biz de, elbette ki, siziñ sözleriñizge qoşulıp, er kesni davet etemiz ve biz eminiz ve fırsatnen faydalanıp, sizni endi ğalip qazanğan insannen studiyamızğa da davet etemiz. İnşallah. Zenife hanım, bu mubarek cuma künü bizim teleseyircilerimiz içün neni tilemege ister ediñiz? Buyurıñız, böyle fırsatıñız bar. Elbette, men birinciden hayırlamağa ister edim. Hayırlı cumalar olsun deyim er kesge. Ve bugün, mına, kene de aytqanımız kibi, böyle bir hayırlı bir kün ve camige barıp ibadet etmege ep epimizniñ imkânımız bar ve buna çoq şükürler olsun deyik, çünki bugün de bugün camilerimizde ezanlarımız yañğıray, bizim imamlarımız çalışa ve daima insanlarğa, din qardaşlarımızğa yardım etmege azırlar ve bu olarnıñ eñ esas vazifesidir. Ve. Seyircilerimizge bunı aytmaq ister edim, kene de bizim konkursımızğa qatılıñız. İmamlarıñızdan barıp, eger haberdar olmasañız, qaysı künü, ne saat qaçta olacağını, imamlarıñızğa muracaat etiñiz, olar sizge bütün malümatnı berir. Ya da bizim diniy idaremizge telefon aça bilesiñiz ve biz sizge yardım ete bilirik er daim. Ve daa bir şeyni aytmağa ister edim, bizim iş adamlarımızğa seslenmege ister edim. Bilemiz ki, Qırımda pek çoq bile bir bizim biznesnen oğraşqan iş adamlarımız bar ve olar bizge qol tutsalar, biz çoq bir güzel bir bile bir yardım olaraq güzel olur edi, men bellesem, ve bu savaplı bir iştir. Çünki dinimizni kütmege, onı yardım etmege kütmege ve diger Qırımda yaşağan milletlerge köstermege onıñ dülberligini, bu güzel bir güzel bir niyettir ve güzel bir iştir. Onıñ içün iş adamlarımızğa seslenem, yardım etseler, elbette, güzel bir neticege irişirik, men bellesem, çünki yırlamadan, oynamadan, biz bilemiz, elbette, bizim milletimiz pek istidatlı bir millettir, yırlamağa, oynamağa güzel bile, amma unutmamaq kerekmiz, yırdan, oyundan iş bitmey. Ebet. Çünki insan doğuldığından başlap, kününden başlap ölümine qadar qayda, kimge napa, elbette dinimizge kele ve anda camige olsun, imamğa olsun, bilgili, din, din bilgilerini bilgen insanğa muracaat ete, onıñ yardımına muhtac ola. Onıñ içün keliñiz, bu yardımğa muhtac olğan insanlarımıznı, bu din, diniy saası, saasında olğan böyle bir konkurslarğa yardım eteyik, bu balaçıqlarımıznı, erkeklerni, işte, yaşlarımızğa destek olayıq ve bu güzel bir iş olur neticesinde. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Zenife hanım, vaqtıñıznı ayırıp bizge kelgeniñiz Siz de içün çoq ve sağ bu oluñız. güzel, acayip yarış aqqında bizge tarif etkeniñiz içün. Siziñ de mubarek cuma künüñiz yahşı keçsin ve İnşallah eliklerde körüşeyik. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı vatandaşlar, devam etemiz. Saatlarımızda doquz endi ğaliba. Endi doquz, E, doquz, yarım saat qaldı, soñki yarım saatımız. Millet telekanalınıñ işi ep devam etmekte, saba yayını daa çalışa. Keliñiz, keyfimizni kötermege devam etemiz. Şimdi ise azbarda avalar deñişmesi aqqında ava arareti sizge öyle daa tafsilâtlıca tarif etecek.